Lihat ya, ini paras biasanya yang aku kasihkan ke Karen kalau dia batuk. Tapi sekarang meskipun dia nggak batuk, anak aku dua-duanya aku kasihkan pakai ini tiap hari sebelum tidur, sebelum bobo. Jadi biasanya digosokkan di bagian atas, sepertinya di bagian atas ini, di bagian tengkuk digosok, tidak dipijat, cuma ditekan sedikit supaya minyaknya masuk ke dalam. Dan di atas digosok ke bawah. Kalau kurang ditambah lagi ya, biar masuk banyak tenaga. Dan tadinya dia sering batuk, ini sangat membantu, dan sampai sekarang hampir nggak pernah batuk lagi. Meskipun dia makan snack atau coklat atau es krim, biasanya kalau makan snack, coklat, es krim langsung dia jadi batuk sampai termuntah-muntah, sampai nggak bisa bobo. Nah, ini dipijat sampai tulang ekor. Nah, nanti dibalurkan di bagian, digosokkan, bukan dipijat, digosokkan sampai tulang ekor, nanti diratakan sampai di bagian depan. Nah, jangan lupa juga diteruskan ke bagian telapak kaki. Telapak kaki itu penting supaya tidak cepat masuk angin. Balurkan di bagian telapak kaki. Dan saya suka sekali juga membalurkan di bagian kaki, sehingga mereka merasa tidur nyaman. Kadang-kadang terlalu dingin gitu, itu sangat membantu mereka tidurnya nyenyak sekali. Kalau sudah balik anaknya di depan itu bisa ditambahkan dibalurkan di bagian, kalau batuk di bagian leher dan bagian hidung. Biasanya kalau flu dia batuk karu-karuan, dan di bagian pelipis. Ini sangat-sangat membantu dia untuk ketiduran. Karen kalau sudah dibalurkan begini 5 menit diajak ngomong sudah hilang, dia sudah mengantuk. Di bagian dada juga yang dia balurkan juga, dan bagian tangan 5 menit dia sudah ketiduran. Kita ajak ngomong, dia sudah tidak ingat lagi, sudah tidak mendengar lagi. Oke, sekian.